¿Qué tal, equipo? Pues mira, hoy vengo a hablar de una cosita que hace mucho ruido y que quizás sea un poco confusa en la red, ¿vale? Dentro del SEO local se habla mucho de la consistencia del NAP o el NAP W, ¿vale? Que es lo que más está empezando a sonar ahora, aunque todavía se habla mucho del NAP. ¿Qué es esto del NAP? El NAP es el name, la N, nombre, address, la dirección, phone, la P, teléfono y la W de web, ¿vale? Entonces lo vais a encontrar en algunos sitios como NAP y en otros sitios con NAPW, ¿vale? Por las siglas en inglés. Entonces, esto en cualquier ficha de servicios locales o productos, cualquier comercio local, ¿vale? Que tengamos ficha en Google Business Profile, Google My Business, eh, incluso si lo estamos usando dentro de Bing o de alguna otra, algún otro buscador. El tema es que ese nombre, esa dirección y ese teléfono deben aparecer siempre, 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 siempre igual en todos los sitios. Porque si tenemos diferencias, a los motores de búsqueda le va a costar mucho más asociarnos. ¿Vale? Decir, vale, esta ficha que tiene 400 reseñas pertenece también a esta web, pertenece también a esta empresa. Hay muchos otros factores, ¿vale? Iremos viéndolo poco a poco en otros vídeos. El esquema, en la ficha enlazada, etcétera. Pero este es uno de ellos. Entonces, creo que es el más confuso y quería empezar esta serie de vídeos por aquí. Además, si no estás dentro de la comunidad de Dani Llamazares, de Rank Master, te aconsejo que entres ya, porque como comentamos en el vídeo que dejo enlazado aquí, voy a dar una clase hablando de todo esto y cómo auditar fichas para negocios locales, ¿vale? Fichas y web. Entonces, si no estás atento te la vas a perder. ¿Qué contarte sobre el NAP? Nada mejor que verlo en práctica, ¿verdad? Entonces, si abrimos cualquier pestaña de Google Chrome y instalamos esta extensión de aquí, ¿vale? NAP Hunter, en la descripción te dejo el enlace. Podemos poner el nombre, pero esto tiene que ser el nombre que aparece justo en la ficha, ¿vale? No nos sirve si yo pongo aquí programa y darle a buscar. Esto no nos sirve, ¿vale? Porque sí que es cierto que te hace la búsqueda y va a decir, oye, aparece por aquí, pero mira, está apareciendo este señor que no tiene nada que ver conmigo. Pues, oye, a lo mejor no, ¿verdad? Pero como tenemos que tener el mismo nombre en todos los lugares, vamos a copiar el nombre de la ficha. ¿Vale? El teléfono, tal y como aparece aquí. ¿Vale? En mi caso no tengo dirección, es un factor que juega en mi contra. Podemos analizar cualquier otra ficha y verlo si queréis ahora después. Entonces, si le damos aquí a Hand, me abre una serie de pestañas. ¿Vale? En este caso han sido 4. En la primera está buscando todos los sitios en los que aparece mi nombre, ¿vale? Mi nombre de empresa. Entonces, obviamente, aparece dentro de mi web, otra página de mi web. Aquí vienen a hacerme compañía. marketingnom.es. No sé quiénes son, pero gracias por el enlace. En Parla 365, esto es un directorio local de aquí de Parla, en donde resido. Mejores agencias de SEO de España. Mira qué bien que aparezco también por aquí. No lo sabía. Y en portal de datos. Oye, pues ni tan mal, ¿no? ¿Qué pasa si abrimos esta? Estamos viendo en qué sitios aparece tanto mi nombre de empresa como mi teléfono, ¿vale? Entonces aquí vemos que otra vez en mi web aparece, en el directorio local de aquí de Parla también aparece y ya está.
Con esto ya tenemos un claro indicio de que hay cosas que están regulares, ¿vale? Porque, como hemos visto, aquí en portal de datos, en marketing.com, en marketing no... Ah, vale, estas son las mismas. Y ya está. Sí que aparece mi nombre. Pero, ¿qué pasa? ¿En estos sitios no tienen mi teléfono? A ver, pues sí que lo tiene. Pero no está con el más 34. Pues puede ser que sea algo que esté ahí fallando, ¿no? O que no lo encuentren del todo bien. Y desde luego, esto no tiene nada que ver. Esto se lo han inventado, pero vamos, de lo más grande. Entonces, eh, hay que comprobar que el nombre, nuestra dirección y nuestro teléfono sean los mismos para que lo puedan vincular bien con los buscadores. Buscadores, me refiero a Google, a Bing, ChatGPT, Perplexity, ¿vale? Cualquier lugar donde podamos buscar algo, ¿vale? Necesitamos darle las cosas sencillas. Eh, Podían haberme dejado, a ver, ¿puedo mover? No puedo mover la cámara. A ver si el enlace del teléfono, vale, es correcto. Mira tú qué majos. Sí que es verdad que si me hubiera puesto el enlace ya sería de 10, ¿no? Pero bueno, esto no sé dónde está. A ver, R5, Leganés. Bueno, pues nada, me han ubicado ahí, por alguna razón. Entonces, ¿qué es? Tendríamos que ir comprobando en todas estas, ¿vale? Aquí está buscando en donde aparece mi nombre de empresa, pero no mi teléfono. Entonces, aquí ya lo hemos visto, que dice que no está. Quizás es que luego se mete de algún modo y Google no lo tiene indexado, o que sea simplemente por el más 34, aunque no debería, porque esto lo que hace es comprobar que esta cadena esté. Lo que aparezca delante y detrás le debería dar exactamente igual. Portal de datos. Vale, estas son las que habíamos detectado antes, que no estaba. Y aquí, bueno, aquí está mi nombre. Parece que tengo una ficha dentro. Y aquí el teléfono está sin espacios. Vale. Incluso tengo aquí un enlace. También publicidad. Bueno, no se puede pedir todo gratis, ¿verdad? Vale. Un enlace y es follow incluso. Así que, oye, pues gracias. Aunque los datos no sean del todo correctos. ¿Vale? Porque, joder, está llena de publicidad de mierda esta página. De hecho, no sé si me está haciendo un favor o más bien me perjudica. Pero bueno, eh, es lo que hay, ¿no? Está todo desactualizado. Bueno, por cierto, para este tipo de páginas, que sé que aquí hay mucho nichero, podéis iros, porque veis que está de publicidad hasta las trancas, aquí a DNS Analytics, analizáis, y bueno, pues en este caso no hay ningún, no tiene código AdSense, entonces bueno, pues mala suerte. Pero este tipo de páginas que os enlazan, que parecen incluso nocivas, podéis tirar por ahí, que posiblemente le saquéis varias webs, ¿vale? Este es el zip ese que me estaba diciendo que me ha descargado.
¿vale? De hecho, joder, esa página está llena de mierda. Si os pasa como me ha pasado a mí, ¿vale? Dice que se ha descargado esto, obviamente no lo abráis. No lo abráis porque vais a tener un problema, ¿vale? Yo ahora después lo borraré. Entonces aquí está haciendo lo contrario. Está comprobando en qué sitios tengo el teléfono, pero no está mi nombre de empresa. Entonces, bueno, me dice que aquí, en esta URL, no lo tengo. Pues bueno, no lo sé. Creo que no es así, pero vamos a comprobarlo. Y si es que realmente es así, que es decir, mi nombre no aparece o no aparece tal cual, ¿vale? A lo mejor resulta que sí que aparece hasta aquí. Pues tengo que adaptarlo, obviamente. Además, aquí tengo el control 100%. En esta landing de Dean Romero aparece el teléfono, pero no aparece mi nombre de empresa. Aquí es lógico porque en esta landing pues está para que la gente que quiera trabajar con Dean y conmigo me puedan llamar y les pueda asesorar, pero obviamente no vamos bajo mi nombre de empresa, ¿vale? En el quién soy dice que tampoco aparece, bueno, y en SideLeak, bueno, esto es normal, ¿no? Al final es una web de mierda. Eh, entonces, ¿qué es lo que debemos hacer? Rellenar los datos de SideLeak en NetHunter, ¿vale? Si aquí buscamos, yo qué sé, Mercadona, en copia además. Pero copia solo eso. La calle y el teléfono. Como os decía, siempre tal cual aparece en la ficha, ¿vale? Si resulta que es en la ficha donde lo tenéis mal, corregirlo ahí antes que en 15 sitios diferentes. Vale, en este sitio, como vais a comprobar, me va a abrir, me parece que son 9 pestañas, ya que hace que todas las comprobaciones de lo que aparece junto, lo que aparece por separado, lo que aparece solo uno y lo que no aparece en ninguna de ellas, ¿vale? Bueno, creo que ha sido incluso más. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 y 14, ¿vale? Depende de cuánto rellenes, van a abrirse más pestañas o menos. Entonces, aquí vemos que aparece la propia de Mercadona, bueno, buscando por Mercadona, ¿vale? Esa nos interesa poco. Mercadona con teléfono, pues aparece en el directorio de aquí de Parla y en este otro. Entonces, en este aspecto, Mercadona está trabajando las cosas un poco regular para esta ficha. Obviamente, es una empresa que no necesita trabajar este tipo de cosas y menos por su marca. Pero he querido usar un ejemplo que no os que no perjudique a nadie y que os pueda ayudar a todos, ¿vale? De referencia. Eh, Podéis meter cualquier ficha para ver cómo lo están haciendo, tanto bien como mal, ¿vale? Aquí Mercadona sin teléfono, el menos quiere decir sin teléfono, ¿vale? Aparece en la web de Mercadona, aparece en su Instagram, en la aplicación, no sabía que tenía la aplicación. TripAdvisor, en Wikipedia, ¿vale? Y tenemos incluso otras 10 páginas que hablan de ello. Para esta dirección más teléfono, pues en este directorio de Parla nada más. Y esta dirección sin teléfono, pues mira, está aquí en Parla hoy. Este es un medio que tenemos de aquí, en Guru Travel. Entonces, quizás en estos sitios, bueno, sobre todo, es que yo creo que ninguno, ¿no?
porque están hablando de una gasolinera que está enfrente. Ah, vale, aquí hablan del Mercadona más la calle, ¿vale? En este medio, eh, el directorio de Parla, en Cibo, ¿vale? Entonces, creo que la idea la habéis cogido, no quiero hacer este vídeo demasiado extenso. Si hay cualquier duda, dejadmela en los comentarios, ¿vale? Porque realmente lo importante de esto es comprobar la consistencia que tenemos. ¿Hay otras herramientas de pago? Sí, pero así lo podéis hacer gratis. Y una vez que tenemos más o menos identificado dónde sí aparecemos, dónde no aparecemos, o si preferimos hacer esto en lugar de, como lo he hecho yo, con Mercadona. Bueno, yo soy Mercadona, ¿vale? Imaginaros. Soy Mercadona. Miento, soy Carrefour. Si analizo a Mercadona, estoy analizando mi competencia. Entonces digo, ahí va. Que es que Carrefour, Mercadona sale en este directorio. Pues a lo mejor me interesa, o en este medio, o a lo mejor me interesa ponerme en contacto con ellos y decir, hola, ¿qué tal si me metéis a mí también? ¿Cuánto cuesta? ¿Es gratis? ¿Podemos llegar a un acuerdo? ¿Vale? Entonces, nos sirve para las dos cosas. Comprobar que nuestra proveniencia semántica, en este caso, ¿vale? El NAP, sea correcto, y para comprobar dónde están apareciendo los competidores e intentar también cubrir ese hueco, ¿vale? Ese gap de enlaces y de menciones que además hoy en día es tan válido para salir recomendado por la IA. Así que nada, ahora ya sí que sí, el vídeo hasta aquí. Si te ha gustado, recuerda, dale like, suscríbete a la campanita y nos vemos en el siguiente vídeo.